Emang apa ya? Pedo. Pedo ge. Sukuna tang gerantung. Weh, sukuna henteu nempel ka taneuh. Sieun neng sieun. Lu inget lu jangan ngatain gua. Kenapa? Asal tau lu cakep gua kalau dunia nih boleh gua malah-malah mampu lampu. Ye. Pedo pedo ge. Enak aja ngomong segala ngampul-ngampul. Iya. Hah, di sini tempat umum. Ah. Jangan ngomong masalah ngampul. Lu kalau kagak boleh gua ampul-ampul jadi lu kunyuk. Jadi orang nyesal. Abang-abang. Kalau ngomong ngampul depan banyak orang, emang dulu abang siapa yang nyuruh ampul-ampulan? Iya. Siapa yang nyuruh lu ngampul? Gua kagak. Gua aja kagak ngeliat lu ngampul. Emang kalau ngeliatnya apa? Lah gua ngikut. Lu mah apa aja ngikut? Kan dia ada lagunya dia. Emang apa? Iwa peye, Iwa peye, iwa peye, iwa peye, nasi goreng. Nasi goreng. Bukan nasi goreng, bukan. Bukan apa? Ganti, ganti, ganti. Ganti. Iwa peye, Iwa peye, iwa peye, iwa peye, goreng pisang. Goreng pisang. Ampe tuwe, Ampe tuwe, ampe tuwe, si Kenjon jalannya. Itu nyanyi. Itu lagu lagi ngetop itu. Nyanyi itu trio macan. Trio. Tuh. Cuma gua anjing. Lah emang begitu iwa peye. Emang begitu iwa peye. Belakang gua bener. Iya begitu nyanyinya. Pagi gua joget deh peye. Peye. Iwa peye. Joget. Dia mah emang keturunan tilil. Dia. Kontoknya otek. Lah jangan bayin gua ah. Gua gara-gara ono masih pedok no. Ini ada namanya. Udah pedok. Emang Jangan ngatain dia kayak gitu, gua bakal boleh berebut. oh, sama juara. Anjing. Rebut sama anjing orang tai nenek-nenek. Kalau sama siapa? Jangan aja kan gua udah mau sama juara sama anjing. Jangan begitu, Cok. Gue jalan-jalan kemarin sama dia. Jangan marah, bro. Gaul. Hah? Gaul. Gaul kita ngomong pakai bro dong. Jangan begitu, bro. Jangan begitu, bro. Itu turun, bro. Itu nganjuk turun, bro. Ini kaki. Nah itu turun bro, sanglir. Itu nganjuk. Klingsir. Sanglir apa sih sanglir? Sanglir yang buruk. Nah ngapa ya? Sebut bisa. Nah, bukan disebut, lu aja nanya. Kalau nggak jawab berarti lu jangan nanya dong. Ya. Ya bukan masalah tawa, lu nya aja. Ya. Tawa-tawa depan gua lu. Lo ngebayin gua juga tahu ya. Apa yang ngebayain? Cewek. Jadi cewek emang nggak boleh begitu, nggak boleh sok sama cowok. Lah, cewek mah emang begini. Cewek begitu. Depan gimana? Telanjang apa? Telanjang. Telanjang nguruk lu ke depan bocah begitu tuh. Ntar dicomot sama bocah. Apa katanya? Ini sarang udang. Ceweknya aja gila Nah, cewek. Ya, lah gua tahu banget model cewek zaman sekarang. Apa? Udah kalau lagi nggak butuh sama lelaki ketabrak marah. Oh iya dong. Kesenggol marah kalau lagi nggak butuh. Coba kalau lagi butuh ya aki-aki aja main sikat. Gua nggak tahu apa. Kalau ngomong lu bikin orang sakit hati lu. Dulu. Apa? Getok-getok tapi pakai yang hancurnya dong. Lu kagak lihat-lihat lagi ya. Salah. Ini kayak gua ngegetok si Tami kan pakai yang hancurnya nggak sakit plek aja. Ini mana mataannya? Banyak bego. Bego lo. Salah. Panjang. Panjang ngopi bikin P aja lu. Ngopi kagak diajarin lo sama sutradara. Apa emang? Ini nggak juga lu sediain, mau ikut jangan sakit. Gak mana coba lihat aja. Salah. Ini kawan gua. Gimana bego tiga-tiga lihat dia anak gua. Ini gua anak buah dia nih. Mah sembarangan aja. Ini bu sebelah mata aja coba kalau kepala dia pecah. Kepala gua pecah. Sebelah dua. Gua mati. Dia mati besok malam rumah bini siapa yang gituin? Cuman ya. Ya. Orang kolor hijau. Orang mau belajar dulu kalau ngegetok lihat-lihat dulu dong. Ya kan mana tahu kalau orang salah. Dia mah manjat agaknya doang. Jangan sampai panjang pada sakit. Jangan sakit nih kayak gua nih. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Kalau Coba. ngegetok agaknya doang. Sama aja. Agaknya nggak kena. Jadi panjang nggak puri. Itu nama seni. Seni. Tadi mau gimana? Begitu. Iya. Lu gua belain sini. Belain saya. Lu ada gua. Ada gua, tapi ini sakit, bro. Oh tadi jadi ketoknya pelan-pelan. Pelan-pelan. Asal lu tahu dia jadi ini kawan gua. Nih kawan nih. Nih kawan semakan seminum. Semakan seminum. Gua makan dia yang minum. Dia kenyang, gua kembung. Ya. Kompak gitu namanya. Ya iya dong. Coba bagaimana kalau ngegetok? Laptop bukan lihat-lihat dulu, main beletak-beletok aja. Ini ya nih. Ini kan pala. Coba pala dia pecah. Gua mati. Besok malam di rumah bini dia sampai gituin. Kita ya. Ya. Coba getoknya bagaimana? Nih, ini. Nih, Pelan. agaknya doang kencang nih. Oh, jadi gua nggak takut. Pelan. Nggak sakit. Ngeri. Jadi nggak sakit. Emang tadi? Lu begitu. Kita ya. Ya. Aduh, bela kan gua nggak ngambil panjer pisan, Jo. Ambil. Oh, nggak diambil. Emang topeng dulu ngambil banjir? Boleh dulu mah. Dulu mah topeng dia, bro. Nah, kalau sekarang mah Ada panggung, ada sound, ada mobil. ada mobil. Nah, aja biar banyak-banyak sih tinggal berapa duit emangnya? Tinggal 3 juta. Tinggal 700. 700. Nah, Li, tinggal 700, udahan ya. Nah, tinggal 700, gua kebagian berapa? Tenang, Bang Liin duitnya banyak. Oh, Bang Liin. Ini hajat Bapak Liin. Liin. Orangnya perlu. Perlu. Laki finish baju mah bengkel. Bengkel. Kelas mobil. Oh. Apa aja di lasnya mah? Montir ya. Tukang las. Tukang las apa aja di las? Ini kalau butut di las. Oh nerimain dia. Aduh. Ada ngebain lo. Gimana tadi getok? Gini. Coba. Wain, kalau wain. Iya. Sebek. Set. Kayak orang buang. Oh. Jadi nggak sakit. Aduh. Nggak, bosnya 3 kali mau pecah pala gua. Kali aja lu. Kayaknya mah beneran gitu. Orang mah bohongan dong. Banyol mah bohongan. Ini bak beletuk. Ya, lo. Ngapa-ngapa lu kenapa lo gua? Sembarangan aja. Aki-aki main sikat gua digetok. Jelas marah dong. Ngomongnya aja bikin orang air mosi. Dah mendingan air termos. Ngomong segala air mosi. Kenapa? Emosi. Nah iya gua kesel. Kesel apa? Ngapa-ngapa sembarangan. Emang gua cewek murahan tapi demen aki-aki. Nah siapa yang ngatain lu demen aki-aki? Itu barusan lu ngomong. Cewek emang begitu. Udah iya. Ketabrak marah. Kalau lagi nggak butuh. Kecium marah. Kalau lagi nggak butuh sama laki. Coba kalau lagi butuh. Coba kalau lagi butuh. Aki-aki aja main sikat. Aki-aki main sikat. Nah berarti lu nyangka gua demen aki-aki. Dah enggak. Nah itu aki-aki main sikat. Dah aki-aki main sikat kenapa lu marah sama gua? Kalau orang ngomong bukan didengerin, aki-aki main sikat gua digetok. Apa gimana? Nah, bagaimana itu tadi gua ngomong begitu? Kan kata lu cewek main begitu. Iya. Tabrak mana? Nah. Coba kalau lagi butuh. Coba kalau lagi butuh. Aki-aki main sikat. Aki-aki main sikat. Iya gua demen aki-aki. Gua mau nunjukin aki-aki main sikat. Sikatin apa? Nggak ditahu di kamar mandi nyikatin punyanya, busuk, busuk. Aki-aki main sikat gua digetok. Kata gua ngatain gua demen aki-aki. Ceweknya aja sok sama cowok. Ya wajar cewek mah sok. Cewek apa sih kelebihan cewek sama cowok zaman sekarang? Ya. Zaman sekarang jangan dibilang apa kelebihan cewek. Cewek tuh banyak kreatif, pintar. Udah kreatif apa sih? Perempuan zaman sekarang tuh di mana-mana kepake. Tuh di PT-PT perempuan kepake, di rumah tangga ibu-ibu berperan. Makanya zaman sekarang perempuan tuh nggak norak, pada bergaul, punya tim penggerak. Ya, yang digerakin sama cewek gua tahu paling kekutuan ngomongin orang. Ya bang ya. Ya, elah. Ya, Punya tim penggerak. Itu gerakan cewek gua tahu banget. Sering ngomong-ngomongin orang. Pagi-pagi masak belum, nyuci belum, udah kok tua ngomongin orang. Bagaimana? Oh, si Anu katanya motornya dicabut, eh sekarang udah ngeridit lagi bayar. Siapa yang begitu? Lah bini gua. Bini lu yang palanya kaleng. Gila, bini gua palanya kaleng. Lah iya, namanya cewek tuh bukan ngomong-ngomongin orang. Apa sih gerakan cewek? Eh, zaman sekarang perempuan itu kreatif, pinter. Gerakan cewek tuh contohnya nih, ibu-ibu PKK. Ibu PKK. Kerjanya di kelurahan. Kalau pagi pada ngetik. Ngetik komputer. Ngetik daun ninjo. Ngetik daun ninjo bilang gua. Ngetik komputer. Ya itu gerakan cewek. Itu gerakan cewek. Yang keempat, ibu-ibu senam. Ibu senam. Sekarang ibu-ibu kalau minggu pada senam. Senam. Tuh pada aerobik. Pada Lah itu gerakan perempuan tuh. Oh, gerakan perempuan itu banyak. Itu namanya tim penggerak. Perempuan juga sekarang tidak tinggal diam. Nggak cuma diam doang di rumah. Punya tim penggerak. Tim penggerak. Nah, bukan perempuan doang yang punya tim. Apa? Lelaki juga punya tim. Apa? Tim pendorong. Nggak ada. Nggak ada. Apa tim pendorong? Perempuan tim penggerak. Tim penggerak. Lelaki tim pendorong. Yang digerakin sama perempuan apa? Masak-masak. Minta duitnya sama siapa? Melaki. Itu dorongan siapa? Dorongan laki. Dorongan gua. Ya. Iya ya. Nah, emang perempuan doang yang punya tim. Kan pakai duit. Pakai duit. Minta sama laki. Nah, ngaji. Ngaji. Beli seragam. 700.000. Minta duit. Sama laki. Dorongan lelaki. Dorongan laki. Dah. Mau senam. Mau senam. Beli selop. Buset. Belok senam pakai selop. Nggak boleh ya? Udah pengen keseleo. Pakai itu tuh. Nah. Celana anjing. Buset, dengan celana babi. Apa sih yang nyepet di Legging. Pakai legging. Belok senam pakai celana anjing. Minta duit sama laki. Sama laki. Dorongan laki. Dorongan laki. Oh, jadi kerjasama. Kerjasama perempuan dengan lelaki. Kalau lelaki tim pendorong, Tim pendorong, cewek tim penggerak. Tim penggerak. Sekarang kalau gua nggak mau bergerak, Gua dorong terus. Lu memaksa itu namanya. Dah enak, temen boleh beli mahal-mahal, nggak bergerak-gerak aja. Bapak gua aja perabotan sampai ngeridit-ngeridit. Siapa kredit? Nah itu gua lagi kawin ngebesan, gua ranjang, lemari itu boleh ngeridit bapak gua. Eh, utang. Nah iya. Pantesan udah bercerai masih ditagih. Nah kalau belum impas.